Yamungja. Yamungja. Haune. Koi ba bubiyo. Ai koi ba am chatninge ba. Yeah. Kai jaga da koi ba chatninge no. Kai jaga da koi ba chatninge no ne. Adubura. Konungda lai khuramuraga moirangda amuk chase. Macha chana moirang du de lamale. Ama khaloba. Dalijo. Mi moirangda chatlaga higa tongaga ikutsina thambal phasa phasaba khallaga hege khallini. Moirang du de lape. Ai ge thabuk siga farak taw do male haba. Kona chacheba. Macha chana charno ba ko. Pare pare. Nung phado harau harau haijabasida yaning draba natro. Mi gidi harau harau chamine. Ai gidi nung phado haijabasu yabide. Yamungja kaisu ai ru nungsiramai khangi. As tawri siyo masak ne na inung he nungsi kai chawri ne na tawri dana he na nungsi hale yamuk sana na macha sana nungsi dana phagi taw ne ba macha sana na chaning he phom khudi makta yambung chana ne koi ba loinu fu bi de ne macha sana cheba charna ba ka nang ai bo mung sawan be yamungja haune